iti dayti nga bigat, ket awisen kayo amin nga makipagtakder, talo kibuntay dagiti Biblia tayo, para deti mensahe iti Apo, Ephesians chapter 5, deti iti mensahe ta ita nga bigat, Ephesians chapter 5, verse number 15, aging gana iti 17, okay? O, dito, iti message tayo, Ephesians chapter 5, verses number 15, down to verse number 17. Okay, the Bible says, in English, the King James Bible, it says, "See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is." Ayan. Siyempre, good morning pa kini Pastor John, kini Ma'am Cora. Kakabsat, agboy-boya damot itata iti YouTube. Agyaman tayo iti Apo, iti biyag ni Pastor John, iti dedication na, ta iti kabanwag da kakabsat, kat nairugi, deta trabaho iti Apo, dita pasukin. Kat madaydayaw iti Apo. Let us pray. Agkararag tayo. Apo Diyos, na duma-duma ti luglugar nga ayan mi ita, at dagam kadigiti balbalay, uno pagtaengan, ket dawatek Apo Diyos, nga pagmaymaysaem dagiti puso mi, pampanunot mi, ken espiritu mi Apo Diyos, tapnon iti kasta, ket awan kuma iti laped ken tubeng, iting kami panagdaydayaw ken ka itang bigat. Nang runa Apo, ket deto'y 22nd church anniversary, iti Hosanna Bible Baptist Church pasukin. Holy Spirit of God, I pray that you will touch every heart wherever they are. Dito Pilipinas, wano ijay abroad. Kat sapay kuma, taday ti nga mensahe Apo, imutagtagan mi, ipapuso mi, ket amirisen mi, Apo Diyos, no ana iti mabalin mi met nga aramiden, kada iti biyag ngayon kain pabulod kada kami. Ala Apo, ikanak iti boldness, ken utterance nga mangiburay ti saom. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Tumugaw tayo kakabsat. The title of the message that I'm going to share with you this morning is Redeeming the Time. Ibaga tayo man namin, everybody say, Redeeming the Time. Ilalaan tayo, iti tiyempo tayo. Well, amuyo kakabsat, ti time, kat iso ti maysa nga commodity that cannot stop. Hanna mabaling agsardeng ta oras kakabsat. Tuloy-tuloy lata iti panagtulid iti tiyempo. Uri agsardeng ta baterya deta relo, ngem iti tiyempo kakabsat, ket awan panagsardeng na. It cannot stop. Time is something that you cannot deposit. Takwarta, mabali mo nga i-deposit yan ta bangko, after several months, mabali mo nga mapan i-withdraw. Dede kwarta wano amount. Ngayon deposit mo yan ta bangko. Ngam ti time kakabsat, hamo mabali nga i-deposit kat kunam gure ka. Dito iduang oras, iduling ko mampailang. Tayin to no masapol ko kat alaag to, tapang nayong kut oras ko. No, you cannot deposit time. It cannot be deposited and it cannot return. Dayta kakabsat iti time. Isot gapuna nga iti Biblia ti Apo kunana redeeming the time. Tiga nga sawon ti redeem kakabsat ket kailalaan. Hantay dapat nga sayangan, we should not waste it. Oo. Ti time tayo, dagiti al-aldaw tayo, dagiti taw-tawon tayo. Hantay dapat kakabsat nga dadaulan, wano sayangan, masapol nga kailalaan tayo kakabsat, dagiti tiyempo tayo. So, deta ti challenge, ngayon nag-iburay kada kayo itat nga bigat.
panangilala, wano ilalaan tayo, dagiti tiyempo tayo. Kat dinggante nga nasayaat, nang runa kada tayo nga naganak, taamuyo kakabsat, isuro tayo kuma, kan ipakita tayo ti ehemplo kadigiti anak tayo. No kasano ti usto, nga panangusar, panangilala, dagiti tiyempo, ngayon pabulod iti Diyos kada tayo. Amuyo kakabsat, one of the most valuable gifts to give or to receive is someone's time. Kasla kuma dito yung kakabsat, oras dito may ibus itat nga gundaway. Nang rugi tayo ti alas 9, malpas tayo ito mga alas 11, 11:15. Kat deta dua, surok basit, nga oras kakabsat, napatag data, kat iti blessing, nasaya at iti panakaaramat na. It is good, profitable, and productive. Iso nga habang nagbuybuya kayo kakabsat, please give your undivided attention. Awang kumat sa baling of obraan tayo, tagapuna kakabsat ti Apo, He deserves our undivided focus and our undivided attention. Amen? So, it is the most valuable gift that we can give. Iso nga, iti dayto nga gundaway, kat in kayo challengen, may panggep ka dito ko na ti Biblia, redeeming the time because the days are evil. Now, there are several things that I'm going to share with you. May panggap ti panangilala iti tiyempo. Kasano tayo kakabsat? Nga ilalaan ti tiyempo tayo. Dagiti aldaw tayo. Dagiti taw-tawon tayo. As the Lord will give us more years, how do we redeem the time? First of all, number 1 kakabsat, nga panangilala tayo ti tiyempo tayo. Number 1 is, realize what time it is. That's number 1. Realize what time it is. Ano kaya na sa realize? It means to perceive. Oo, understand. Amirisan tayo. Imutagtakan tayo. Bigbigan tayo kakabsat. No anyat orasan. Probably, every day, several times, nga damdamagam, anang atat orasan? Di ba? Why are you asking that? Anat orasan? Tapno ammom di aramidem. Di nga mim? Oh, kunam kat, anat orasan? Ay, alas 12. Ay, mangante nga rude. Oh, kita? Anat orasan? Oy, alas 7. Ay, maladawak di trabaho ko. See? Anat orasan? Alas 10. Ay, maturog tayo nga rude. Oh. Anat orasan? Alas 6. Ay, mangrabi itay manan. When? Amuyo di quarantine facility kakabsat. Kasla may mapupuutan ti oras. Tila pa kapuutan mit oras. No may dagipan ti makan. Alas 7. Agtuktok dan. Nukas jay kapigsat tuktok kakabsat. Either umay dag-check up, uno umay damang tagti pamigat. Okay. Dito kadwami, ije kwarto ko na Pastor, at dati pamigat tayo. Kunada, ma'am, kunag, ay, pamigat man na. O, mamigat kami, tunukan umay dag-check up, agsagana kami, agdigos kasta. O, pag-amamog, tuktok mo na. Meriendaman, detan. Anat orasan? Alas 10. Oh, umumlat ta di oras at di pa nagtuktok na. Pag amam tuktok man na. Pangal daw man ng 11:30 man na. See, kasjay. So, let us realize, damagan tayo, anat orasan. Na, tikayat na nga sa uwan deto what time it is, han nga literal nga anat oras itan. No dikat, DJ tiyempo kan gundaway. Kadaytoy agdama, nga tiyempo tayo, wano gundaway tayo, anyat orasan, kayat na nga sawan, ana iti dapat nga maaramid. When we realize the times
kuno dikiti tiyempo tayo, ipakita na kakabsat, no anya iti dapat nga aramiden tayo. Romans chapter 13 verse number 11. The Bible says, and that knowing the time, that now it is high time to awake out of his sleep. O kita nyo? Kung na tinasantuan nga surat, it is time to awake out of his sleep. Awang mutlat pa nakaputol na kakabsat. Bait mo lang, let me see. Thumbs up. Diretso? Okay. Kung na oras nan tapno agriing ka. Anong kayat na nga sawan kakabsat? Ti Kristiyano nga matmaturog, kat han na makita, wano han na nga nagriing, hampay nga siririing nga mga ramid iti pagayatan ti Apo. Ti nga nasawan dito, wake up kunana, ti kahit nga sawan, no kunam kat agriing kan, meaning, it's time to do something. It's time to work. I address you as believers of Jesus Christ. I address you as children of God. At bilang mga anak ng Diyos, ang sabi ng Biblia ay gumising na tayo, ibig sabihin, gawin natin ang kalooban ng Diyos para sa atin. Well, mabaling adakada kayo ti agbuy-buya ita. Ket damo yung kakabsat, iti agbuyaw ti Hosanna Bible Baptist Church. Amom ti kunana ti Biblia, diti 2 Corinthians chapter 6, verse number 2, para king kadeti nga mensahe no damom. Kunana, for he saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Listen, behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Nuhan mo pa'y amo ni Kristo nga kasman nubot ken mangisalakan mo. Nuhan mo pa'y sigurado iti langit no dumteng iti patay. Nuhan mo pa'y awang pa'y kingkat inanama nga numatay ka, ket adabiyag mo nga agnanayon. Sa dinuman ti ayan mo ita, anyaman ti sasaaden ti panagbiag mo, kaya ti Apo nga maamwam, oras nan tapno maisalakan ka. Oras na tapno mabigbig mo, nga sikaket managbasol, na isina kini Apo Diyos, na espirituan, kadagturong ka iti panakadusa, ngem ni Kristo tintuding ti Diyos, nga dalan ken rantay, tapno maisilpo tinapugsat nga relasyon mo ti Diyos, ket kuna ti Biblia, nga ti amin nga mamati ken kuana kahit nga sawen, nga no agkamang ka ken Kristo, saan kanto nga mapukaw, no diket adabiyag mong agnanayon. Gayem no buy-buya kay ti dayti nga gundaway, napateg ti salunat, napateg ti sanikwa, napateg ti gagayem, napateg iti adal, ngem numatay ka awan maitugot mo, ket sa dinuman ti ayan mo ita, ti Apo kunana, oras na, tapno maamwam ti pannakaisalagan, ket awatem ni Kristo, akas manubot ken mangisalakan mo, tapno no dumteng ni patay, anyaman iti klase ti pannakatay mo, ti kararwam at danto, nga sumaklang ijay langit, ket ma-enjoy mo to, iti biyag nagnanayon. It is time that you get saved today. Ket sa dinuman ti ayan mo, mabalin nga kidem ka, ket iti maysa nga baba a kararag kunam Apo Jesus, bigbigek asyak managbasol, kadagturungag ti panakadusa, ket amok nga jak maisalakan ti kararwak, ket Apo Jesus kayat ko ti maddan ti biag nga agnanayon, awaten ka, akas manubot, ken mangisalakan ko. Amen. Sapay kumakabsat, tadayta nga kararag, isumet iti kararag iti pusom ita. Hammo nga ipabigat, hammo nga ipa next week, dayta nga desisyon, taditay ammo iti panagbiag. If COVID is real, I want you to know, death is real. But even if death is real, heaven is real. And Jesus is the way
for you to have eternal life. What time it is? It is time to be saved. Kada tayumat nga kamkamang iti Hosanna Bible Baptist Church. Agriing tayo kakabsat. Kat ti ko natin na santuan nga surat, iti Joshua chapter 24 verse 15. Kat kunanin niya ni Joshua kunana, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Kat kunanin ni Joshua, but as for me and my house, we will serve the Lord. Awisan kayo amin padak nga ma, encouragein kayo kakabsat, kadagring tayo, basitan ti tiyempo tayo, ngan na tayon alaan iti yapo. The end is near, and we do not know when the Lord is going to take us home. Kat sa dinuman ti ayan tayo, anyaman dagiti saadan ti biag tayo, agkararag tayo kat kuna tayo, Apo, siyak kan iti pamilya, pagserbyan da ka Apo. No kasano ti puso nga inted mo kanyak, kas tamat ti iyag mo iti asawak, kas tamat ti ited mo kadagiti anak ko, tapno may sa kumati puso mi, kan panunot mi, kan espiritu mi, ngagserbi kan ka. As for me and my house, we will serve the Lord. Awang kasayaatan ng kakabsat, nga aramiden tayo, kada iti biyag, tiyempogan gundaway, ngayon pabulod iti Diyos nga namarswa kan mangisalakan tayo. No diti panangipahay tayo matlaan, ngagserbi ken kuana. Realize what time it is. Kunana di Romans 13:11, our salvation is nearer than when we have believed. Asidigan kakabsat, nga malpas iti tarayan. Asidigan iti aldaw. Asidigan iti yaay iti apo. Antay payayos iti daytoy nga lubong. Hantay kuma, nga tutupan dagiti na inlasagan nga tartarigagay tayo. Ti apo kumakakabsat, ti biruken tayo. Kat pagserbyan ta isuna ko natay kumaapo, anat mabalin mi nga aramiden, tapno makapagserbi kami apo Diyos ken ka. Lord, use our life for your honor and glory. Realize what time it is. Deta ti umuna kakabsat, nga panangilala tayo ti tiyempo tayo. Kada kay nga dadita abroad, adayo kayo kakabsat, ngayon mabalin nga ti apo, usaran namat iti biyagyo. Sa dinuman ti ayan nyo, God can use your life. Maybe you are a prayer partner of HBBC. Maybe you are a financial partner of the HBBC. Wherever you are, you can win souls. You can share the gospel. Madadagsinan tayo kuman. Kadagiti kabagyan tayo nga di pa'y makamamuti apo kakabsat. Dagiti gagayim tayo. Dagiti kadkadwatay ti inaldaw. Agriing tayo kakabsat. Tiyempo na. Tapnuin tayo. Iburay kadakwada. Iti dalan ti panakaisalakan. May kadwa. Number 2. How to redeem our time. Not only realize what time it is. But number 2. Recognize the brevity of life. Recognize the brevity of life. Amun tayo kakabsat, mabigbig tayo kuman, nga tibiyag ababa, narasi, naruko. Ababa lang ti panagbiag kakabsat. Life is too short. Time is so precious. Let's not waste it. I'm 36 years old. Kat daytoy pa nakasurvive mi kakabsat iti COVID. Baro pa nagbiag. It's a new life. And I thank God that by His grace, kat na masurvive min kakabsat kasi ti Apo. Dati COVID. Kung na DJ padak nga pastor, nga na-quarantine mat, na-isolate mat, idi Marso, di nag-speak ak idi Bulacan, na-quarantine damot nga agasawa kakabsat. Kat kunana kanya, pastor kunana, ti kunada man kat kwa, deta COVID, no kimpot king ka,
10 days ko na nagbilang kat sa nga pulo aldaw, manipod ka de exposure mo. After 10 days, deta bagim ko na either abaken nan jay virus, uno patayin na day virus ko na. Kat by the grace of God, ket dito pa naka-overcome with COVID kakabsat, baro apa nagbiag. It's a new life. I praise the Lord. But even then, I'm still alive and I feel strong right now. I can realize and recognize nga talaga nga ti biyag kakabsat kat ababa. When ti kunana diti libro iti Salmo, chapter 90, verse number 10, kunana ditoy, the days of our years are 60 years and 10. Dinggan nyo. The average life span ti tao, 70. Takunana, 60 years. Ti mesa nga score kakabsat, 20 years. Time is 3, decad 60. Plus 10 equals 70. Oh, iso nga kunada, no agtawon kat 50. Sino kada kayo agtawon 50, itayag naman ima na. 50, adakay ka di 50 kakabsat. Oo. Ti kano pa nagbilang mo kakabsat, 51. Deta ka no, 50, 51, 52, 53, 1. Kahit nangasawang kakabsat, no agtawang ka kanot 50, agpistiin kakabsat, matayan. Marik namon kakabsat nga asidaggan kang tanam. No kanumat, agtawang kat 60, sinot 60 ti tawon na, itayag nat imanala, 60, adda kakabsat, adda, 1, ni Pastor John, 62 nansan, adda 61, ay 61 pe lang, adda tinikir, isot assistant ko muna. No kanog bilang kat 60, kunada, sikli ka na, sikli 1, sikli 2, sikli 3, sikli 4, sikli 5. Ninang Nubling. Manutawon yun, sikli 7. Oo. Dayjay, tibilang na. 70 yon. 70 ninang Nubling. No 70 yon. Hanga 70 mo ti panagbilang mo. Heavenly. Oo. Hanga 70 ti bilang na kakabsat. Heavenly. Heavenly 1, Heavenly 2, Heavenly 3, Heavenly 4. Kaya't nangasawan, agpaypayapay ti langitan. You see, if you are 40 years old, kitamlatan kakabsat aya, you don't have all the years to live in this world. Awa nagbungil ti rabaw iti daga. Mabaling nga kadatayo nga younger, nasapsapa tayo pa'y nga matay. Gapo ka digito'y virus, bacteria, kanado nga makmakan, chemicals nga may paspastrut ka digiti bagi tayo kakabsat. Ala? Kada kayo nga padak nga 30s kan 40s. Baka nasapsapa tayo pa'y kiti nga matay. Hanaus to kakabsat? Saman, life is too short. Iso nga kita kakabsat aya. Take a look at this. Agasam ta, kita nyo kakabsat ti panagbiag ti tao, amirisan nyo. Okay. Nayanak ka, nang rugi ka agbasa, iti upat ti tawam mo. Oo. Nagbasa ka, kasta, aging gana iti 17 ti tawon mo. Okay. Naggraduar ka, 17 years old ka, 18 years old. Okay. Idi kwa, nagsapul ka trabaho. Tapnon ti kastare, di kamutin nga agpamilya. Nagkatrabaho ka, 20 years old. Kita nyo kakabsat. Ada trabaho mo. Nang rugi ka't pamilya mo, da trabaho nga rudan. So, pinapintas mo trabaho. Masusten na ram ti pamilyam, nagasawa ka. 25 years old, 27 years old. Okay. Nagtrabaho ka, nag-double job, triple job. Tapno makapatakder kat balay ti pamilyam. Magagatang katlugan mo. So, in gaot mo deta, idi agtatuwang kat 35, 40.
nakaurnong ka, nakapabalay kan, nakagatang kat balay mo. Idi 40 years old kan, siyempre, dadaan nak mo, dumadadakkel da, akat kas dilat at gad nga agubra, at agapuradang agbasa, ag high school, ag college, agubra ka na ta, pagbasaam digiti anak mo, hindi ko naggraduar da, celebration, pag-asawaam idag tawang kat 50, eket idi ag 55 ka, 60 ag retire akong kunam, kaya't ko nga ma-enjoy ti biyag, angam ti ganas na kakabsat, adumot na nasaksakit. So, day talat ta kakabsat, tikas na turong, taray ti biyag iti tao, ababa iti panagbiag. Isung ako na ti Apo, imbitaran na tayo, awisan na tayo, bilbilinan na tayo, redeeming the time. Nuhan tayo nga kitaan, tirabeng nga pangipokosan tayo, dagiti panunod kan biag tayo kakabsat, ay kutaglabas la tayo biag tayo, tirabaw ti daga, nga tilaan na pasamak, existence kan survival. Mabaling nga na-enjoy tayo mo tinaimpisikalan, ngam no di purpose ti Apo, nga pinarsuan na tayo, kan insalakan na tayo, akat saan nga natungpal, balikas laawan nagbalin nga kay papanan, iti imatang ti Diyos na marswa, ti biyag tayo, no tinagbalin laeng kakabsat nga survival. Ala, amirisan nyo dahi ta kakabsat, kat kitaan tayo. Isuang ko na dito verse number 12, ti Psalms chapter 90 verse 12, kuna na din ganyo. So, teach us to number our days. Isuro na kami, amang bilang kadagiti aldaw mi, that we may apply our hearts unto wisdom. Bilangan na kami, bilangan mi, tulungan na kami, Apo. Ngamang bilang kadagiti tiyempo mi, tapdun ti kasta, mapanunot mi, tirabeng aramiden mi, hana usto kakabsat? Apply our hearts unto wisdom. Kasla ti arig na detoy, numapang ka grocery. Dinggan nyo kakabsat, numapang ka grocery. Eket no kas pagarigan, sa nga 1,000 pesos ti kwartam, nga mapanag grocery. Eket, mabaling nga rod ita nga, tela takay kayat mong ikargayan tay cart mo. Kakabsat, akat saan na, at ano pinunum tay cart mo, nakadung yung kabil mo, nang rugi ka kadigiti paborito ma Pringles, chichirya, impa mo amin, nang ikabil kat sa nga case nga Coke, kada amin ng kakabsat, tunumapang kaagbayad, eket kwadete kasiren, digiti yung kabil mo, di karat mo kat 5,000, muteng kakabsat ti, garup na kat sang ribu ti kwartam, anat aramidem, eket gure ka ko na, ikadag digiti hang kumasapol, sika nga Pringles next month kanton, sika nga Coke next week kanton, deto'y pelang nga kwa, 60 umununad daw, kada mantika, kada soy, anapay, kada sika nga manok, sika pelat umuna, ta sikat pakaanayan ti isang ribo. Kasta dapat kakabsat, ti panagpanunot tayo nga Kristiyano. Hanga deta itay-tayo, tekay kayat tay lata, nga panangus-usar ti tiyempo tayo, ti Diyos kitkitaan na no kasano, iti panang-spend tayo, digiti biyag tayo, at dati Biblia, at dati adipan na, nga iso ti mangiwanwan, kadagiti biyag tayo, panunot ken pamati, kararwa tayo, tapnon ti kasta kakabsat, mabalin tayo, nga kailalaan, dagiti tiyempo, nga ipabulod iti Diyos kada tayo. Kuna tayo, alam, hanamot dakas iti adakastoy, nga panag-exercise, hanamot dakas iti adakastoy, ngem daytoy nga tiyempo, nga impabulod ti Apo kanyak, Apo, mano nga porsyento ditoy, ti maitid kumatking kay. So nga kakabsat, amuyo, daytoy panagigimong tayo, masapol nga i-priority tayo, manula nga porsyento ti oras tayo ti kadalawas, daytoy kakabsat, kitaan yo, 24 hours ti may sa aldaw, time is 7, mano deta kakabsat, nakapsutak ti mat, ngem mapangatang 160, 170 hours ti, makalawas, o dinggan yo, aggimong tayo ti Domingo ti bigat, mano nga oras, 2 oras, 9 to 11,
Aggimong tay ti malam, manong oras, mangrugiti ti alas 4, malpas tayo iti 5:30, 1.5 hours, o 3.5 hours. Aggimong tayo kakabsat ti Wednesday night, di ngamin. Mangrugit alas 6, malpas ti alas 8, 2 oras, 5.5 hours, out of 160 hours, 5 hours kakabsat, iso nga pangaasiyo. Hantay ka di nga absen na nakakabsat, 160 hours ti makalawas, 5 oras lang ti oras tayong aggimong, agkikita nga agdaydayaw iti apo. Iso nga hante absent, uray may salang agimong, hante agsulsulit, hante agsadsadot, tati apo kakabsat na kaimimbag, nakasaysayaat, dagiti kararag tayo, diningdingag na, gadagpapan ita, riniing na tay itay bigat, nga napduan parabor ken asi, baro nga biyag, ket kakabsat, iso nga kung natay kumawunag paiso apo aya, 160 ta oras kut makalawas, 5 oras lang te, oras mi agigimong. Anya lakit din ta, jakmat lamay itid, ta 5 oras mo ta para keng kanapo. Kadyoray man pay agsurok, tingaming kakabsat, uray man pay adda Monday night gimong tayo, uray man pay adda Friday night gimong tayo, panangpadayaw iti apo, ay kat saan nga adu di jay? Kakabsat, hanaalaan ti adu nga oras tayo di jay, amen? Adda pela oras tayo nga mangan, amen? Adda pela oras tayo nga maturog, adda pela oras tayo nga mapanagpasyar no kayat tayo, adda pela oras tayo nga agubra, adda pay oras mo nga Facebook, adda pay oras mo nga dingag radyo, adda pay oras mo nga makitungtungtong, iso nga kakabsat, deta 5, 6, 7 nga oras ti kadalawas, nga panaggigimong kat panagdaydayaw tay iti apo. Ited tayo kakabsat, nga para iti apo. Amen! Oh, thumbs up kakabsat. Recognize the brevity of life. Oh, listen. Kitaan, iti last year, dito makatahunan, mano nga oras ti pabulod ti apo kan ka, mano mo ta porsyento ijay oras, itinted mo nga panaggimong. You see that? Life is too short. Don't waste any time. Kakabsat, DJ Prodigal Son, amoy DJ Prodigal Son, awan kakabsat, sa balit panunot na. Nakapimpintas, DJ kasasaad na Jay Balay, sidong ni tatang na. Ngam ko na, one day ko na, tatang, itid mo kanya ko, tay pan nakatawid ko, tay pan nakabingay ko. Anak ko, idiyaw ko man dito danom. Gasolinak labasit kakabsat, kat mamagmagan, iti tangke tayo. Kunana dito Prodigal Son, tatang, itid mo tay pan nakatawid ko, kunana. Dito pan nakabingay ko. Eket di tatang intid namat, eket di kijay nga na itid kingkwana tiyempo, ken sanikwa, kwarta, resources, kakabsat, eket gaputa sa bali ti panunot na, sa bali ti tarigagay na, sa balit focus na, ijay na ngayon ni spend tay time na. Ijay na ngayon ni spend, kakabsat. Dagitay inted ni tatang na nga napatag, nga banag. Kat anat na pasamat, waste. Sayang amin. Hantay tultuladan, kakabsat. Iso nga, kakabsat, palagipang kayo. Nadan tayo, dagiti tartarigagay tayo. Dagiti focus tayo. Iso nga devotion tayo nga binigat. Tapnon ti focus tayo na spiritual latta. Amen. Nainlangitan kumalata. Na Diyosan latta kuma, dagiti tarigagay. Kan pangpanggap tay ti panagbiag. When, aging gana kakabsat, nga naibus na, dagiti sanikwana, at dapay gundaway na, ngem awam mo ti resources na. Ngam amuyo, nakasaysaya at itinapasamak nga ending. Taday ti nga ubing kakabsat, na-realize na, praise God. Dayta kuma, ti umay ka, datay itatangal daw, dati redeeming the time nga message tayo. Ma-realize tayo kumagat ko na tayo, wanag pa iso apo. Nuhanak ngag serbiking ka ita, kaanon tupay. Kailan pa, kunana dati kanta. No sang ko'y dedikarti biyag ko nga para kan ka, kailan tupay. No jak ipamaysa ti agdaydayaw kan ka, kaanon tupay, ngagpaiso. Kat kunana,
Idiayan ni tatang ko nasayaat. Kadag subliak. Kadi bagak to kung tatang ko kunak tatang. Sana kun nga may kari. Ngagbaling nga anak mo, may sa akon nga adipon mo. Kat nagsuble, adayupay kakapsat nga sumungsungad di anak. Nakitan di ama. Kat napanan sinabot. Kat kunana, anak ko, nga natay nga nagbiag. Kat kunana, tatang, saan akon nga may kari nga ibilang mga anak. May saak laeng nga adipon mo. Saan kunana, isagana yo. What a blessing. Kakapsat ti Apo, ururayan na tayo. Mawaw ti panagserbi tayo keng kuana. Mawaw iti karkararag tayo. Mawaw ti panangipay tayo. Iti biyag tayo. So don't waste any time. Don't wait to obey God. Tika na song deta, don't wait to obey God. Saan mo nga itantan ti panagtulnog mo ka na po Diyos? Itata kapigpig saam. Itata dagundaway mo. Apo ko nam, baliwam ti focus ti panunot ko. Dahil ti panagkasaba ni pastor, mabigbig ko, adayo dagiti panunot ko keng ka. Adayo dagiti riknak ka dagiti pagayatan. Sa bali ti turturong ko apo, ala no isot ma-realize mo ita. Well and good and praise God. Ket kunam apo, baliwam ti focus ti panunot ko. Iturong mo idagang ka. Ket si sasagana ti pusok, nga mangidedikar ti biyag ko kadag tulnugag. Don't wait to obey God. Kunana di Biblia, the Hebrews chapter 3 verse 15. Today, if you will hear His voice, harden not your heart. Numangagam ti timag ti Apo ita. Saan mo nga patangkanan tapusom? Han mo nga iwalin iti ima iti Apo. Agpakumbabaga kat kunam Apo Diyos. Ado iti sinayang ko nga tiyempo. Para lang ti bagbagik. O Apo, tulungan nak ngagtulnog iti pagayatam. Recognize the brevity of life. Nuhang kang agserbi iti Apo ita. Laglagi pang awan ti ado nga tiyempom kabsat. Kat nuhan nga ita kanon tupay. Kano kan tupay ngagserbi iti Apo. Mabaling ako nam at daping aming kayat ko nga iwakas. At daping aming kayat ko nga kupikupan. At daping aming ambisyon na kayat ko nga maragpat. O balagan kakabsat. Baka mo madanon dayta. Saan ko ikarkararag nga alan nakatiapo. Ngam sa mutingal tibiyag mo. Dayta kat mapasamak laang. No ipalubos iti Apo. Kunana di dyan nabaknang. Adon nga naapit ko. Rakrakag ti kamalig ko. Dito'y ko. Ngay kabil ti amin, kat kunakto ti kararwa, nagbanog ka ti ado nga tawan, kat itamangan ka, uminom ka, agragsak ka, nga manakuna ni Apo Diyos. Si ka nga maag, itangarabi alaag iti kararwa. Kakabsat, hantay mo iti biyag tayo, napigsatay ti panagrik natay ita, but boast not thyself of tomorrow, the brevity of life. Kat ma-realize tayo deta, isot gapo na kakabsat, kailalaan tayo ti tiyempo tayo, agserbi tayo iti Apo. May katlo, how to redeem our time. Not only realize what time it is. May kadwa, recognize the brevity of life. May katlo, deto iti aramiden tayo, reach out and take today's opportunities. Reach out and take today's opportunities. Kas anak iti Apo, adipon na tayo amin iti Apo. Kat daytoy gundaway tayo. Gundawayan tayo nga mangisaknap iti panggep ti Apo ti biag tayo kakabsat. Hanlaan nga dating opportunity kat related ti career tayo nga opportunities. Sanlaan nga related iti biag tayo in the practical aspect. Ngam kas anak iti Apo adana nga yaban na kada tayo kakabsat nga calling. Ada misyon ket ti Apo han na painala ta biag mo takayat nakapay nga usaran. Kayat nakapay nga aramatan. At kayat na nga pangusaran ti biag tayo. Tapnon ti kasta may saknap tayo kakabsat iti ebanghelyo iti Apo. Ti pagayatan iti Apo.
Kunana diti Galatians chapter 6 verse number 10. Dinggan tayo. Di ko na tinasantuan nga surat. Galatians chapter 6 verse number 10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Kas nga rod, na ikantay ti gundaway, kakabsat, agaramit tay tinaimbag, kadigiti amin nga tao. Apay nga agaramit tay tinaimbag, kadigiti amin nga tao. Tapno iti kasta kakabsat, makita dati apo iti biyag tayo, ket nalaklaka nga idanon kadakwa dati ibanghelyo ni Kristo. Amen. When amom numaysakan nga anak ti apo, amin nga kabagyam nga hampay na isalakan, mission field dayta. Amin nagagayim mo, nga di pa'y makamamu ti apo, mission field, amin di kita. Dagiti classmate mo, dagiti kakarubam, they are all mission field. And so you are still alive. Kat kakabsat, agreeing ka, kabsat ti apo. Kat makitam kuma, digitoy, nga ti kararwada, no handa nga maisalakan, agturungdat pan nakadusa, agtutuok danto ti awang patinggana, kat kunadan to kung ka ay anyakan kasinsen, anyakan ikit, anyakan gayam, nakabaybayag ta nga nagkadkadwa, di mo man lang naiburay kanyak ti ibanghelyo. O kakabsat, gundawayan tayo, ti panangiburay iti ibanghelyo iti apo. Reach out and take today's opportunity. And by doing good to them, makapag-advance tayo kadakwada, kat nalaklakha tayo, nga idanon kadakwada, tay dadagsen nga intayo iburay, anya di jay, ta ibanghelyo iti apo. Amuyo kakabsat, praise God. Dedi danom. Nagkasuli na tayo basit kakabsat. Idi alaan da kam jay quarantine facility. Apo, anak makapangpangan idi kakabsat. Bayat ta sa kutsaran, 2 kutsara nga makan. Ta may stress kami kini Mrs. mang panunot. Mabati digiti ubing kasano JP quarantine kasta. Di kuan. May dakam alan tirabi Alas 11 nga ta idi kakabsat. May dakam pick upan tirabi Pandagam di quarantine facility. Amok nga do kada kay ti agkarkararag kadigidi nga gundaway. Ket idi sumangput kam sadyay agkwat center. The Jenners in interview na kam kini Mrs. Nakitak kakabsat di facility. Amuyo di pa nakakitak, tinakitak nga sigod nga inyimpress ti apo. Opportunity. Dayjay nakitak nga facility ko nagpintas deto yan nga pagplastaran. Kat sabang nga interviewon nakakabsat dayjay nurse, kitkitaak dayjay facility, ipapavision out ti apo kanyak ti aramide. Idinalpas na nga naala dayjay information kunak, Sir, turturod ko, kunak, ay may pastor, kat kasla matayak amom kat pastora, kasla matayak no jak agkas-kas saba, kung nagkingkwa na nga linuko, kat nagkatawa, kat kunak, i-propose ko man, ta agkasaba ak man no ka, ditanay kunak, nakita yung siguro jay picture nga daduma, yan jay sentro, at da ngamin circle, ijay tinga, kat naglawlaw kat iso, di gito yung rooms, kat kunak mabaling agkasaba ak no ka, dita sir, kat kunana, aywan pastor, mabaling. Basta social distance kayo amin. Kunana apo, nagkararaga akong thank you Lord. Kabigatan na, tinawagak di gito'y at dadto'y kunak, ipakastuyo tay speaker, ta gitarra, kan data mic, kat agkondakak ti prayer service kan Bible study dito'y. Oh, kakabsat. Kadayta nga bigat, nga nasapa, rimwara, kalpasan ti devotion ko.
At dadan digiti tattao jerwar nga ag-walk-walking, ag-exercise ti breathing, agtutungtungdan kakabsat nga agtatakder. Kat itatan, nakisarsarita ak kadakwada nakigaygayem. Good morning, tagano tayo apo, kung kunak kadakwada jay. Agam ti pusok si kakararagak nga apo, kunak ikanak boldness tapnon ti kasta. Kat maawis ko digiti tao, nga may makibay. At awan agawis, sakbot lat agawis. Di kwa minay sa maisak isuda, kat kunak, inyam amo ka pastura, kat kunak, diyo kaya, tag prayer service, tayo itong rabi, kararag tayo, kunak, kat, aywong pastor, napintas deta, kung kunada, apo, mayat jirik na kakabsat, kat sumangputan de di speaker kan di mic, kat umayan ti malam, alas 6, nagsukat kam kini misis ko, 6:30, napana ko nagtuktok ka di kwarto, ado nga kwarto jay kakabsat, ti kada kwarto at dati cubicles, pasaray innam upat ka jay ti cubicles, may sa cubicle tinagyan ang mikin misis, nagtuktok ka kat lukatak, apo, good evening, may kayon apo, ag prayer service tayo, nag Bible study tayo, kunada kat, kunada, papanak to man jay bangir. Apo, may kayo, nag-prayer service tayo, Bible study, apo, amin, sinursur ko, nga to kun babagakabsat, idikwan agruardan, praise God, napanak nagtakder jitingan, inalag di microphone, makasangsangit jiriknak, nga makakita kakabsat, tila nga, di jay padak nga naka-quarantine, kat kunak, naimbag nga rabi iyo kakabsat, kat, at conduct tayo itati umuna nga prayer service. Kastoy, nagkanta kami, nangibasa ti bersikulo, nagkararagak, imburay ko ti ibanghelyo, kat praise God, nagpasnet da nga dimngeg kakabsat, iti ibanghelyo iti apo. What a blessing! Kakabsat, sa dinuman ti ayan mo, hamupukawon tadadagsen mo iti kararwa, kabsat, no agdada kabagyam nga di pa'y makamam mo iti hapo, hamuam mo ider sikat umuna, isudat umuna, mas hapol nga sakbay, nga may sakadakay ti umuna, may buray mo ti ibanghelyo kadakwada. Gagayim mo, kapagayam mo, kabagyam, kakarubam, reach out and take today's opportunities. Di kuan kakabsat second night ag Bible study ak manan. Apo. Set up ko DJ speaker. Okay, kat DJ at dajerwar ko ag prayer tayong kaiban digiti kakadwayong brad kunak. Okay, napanak nagsukat. Idirumwarak kakabsat. Apo, at dadaamin jerwaran nakatakdir daamin nang. Apaunay na po kunak nagsaya at inalak di mic. Ganado akon kakabsat. Kat kunak masapol lang ti boldness turad ken dadagsen ti pusom. Dayjay kat sa angay naramit ko tapno agpasikat mo nagpakitang tawhan kakabsat. Dadagsen ti puso dayjay. Nga dagiti padak nga dadjay. Agmalmalam to ubra. Ay kat cellphone latang agmalmalam kakabsat. No ti bigat agwalk-walking, agururay ti agtok-tok no may gitat ti makan. Meriendat 10:30, pangal daw 11:30, meriendat alas 3, pangrabit alas 5, umayners ti bigat, umayners ti malam, agtutungtong, agpagnapagnadyay, eket kunag, kasapulan dati sa utiapo. Burden kakabsat. Kabsat iti dayti nga gundaway, life is too short. Redeem the time. Kristiyano ka. Anak na katiapo na isalakan ka. Katamum dayta. Katamum nga isuda. Handa pa'y nga na isalakan. Hamupukawon dayta nga dadagsen. Kat kunam, Lord, give me the boldness so that I can share the gospel. Kunan niya po tayo ng Jesucristo. Juan 9:4. John chapter 9 verse 4 kunana, I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh when no man can work. Dumteng to ti rabi nga ditay ton makapagubra. Dumteng ton ti aldaw nga ditay mabalin nga aramiden digito. Isong amuyo. Praise God. Adamat kang kabasit nga naibatik kakabsat nga napintas nga banag ijay quarantine nga ti work kan balyo nagat eternal.
When, amuyo, no maishare mo't ibanghelyo kadagiti kabagyam ket maisalakan da. Adda na ited mo kadakwada nga banag, nga ti worth na ken value na kakabsat, eternal, temporaryo amin, family, sanikwa amin, temporaryo amin, numatay tayo kakabsat, agpatingga amin ti rabaw ti dagadi kita, ket dayjay ebanghelyo eternal ti value na muyo. Idi agawi, idi tawagan na kun kakabsat, idi bakaragat agawi da, kung may dakam alaan ng kakabsat. Aya, ket, dedi ka kwarto amen, apo, makasangit kakabsat. Apo, pastor, awan ton ti mangbagbaga kadakam ti rinabiin, agsangit. Amang kakabsat, pero nga napaasidig tirik na dakada kami. At dapay time nga dete numaira na ket agkararag tayo, mangan tayong kunaket. Pastor, actually, kakabsat, mangrugi ako mat Bible study mi inti kwarto. Agasan niyo. Na-share ko kadakwadat gospel. Ket paisen ko kumanda giti lesson ng Bible study na mangrugi ak karuden kakabsat. Ti Bible study kan na discipleship ko ijay ang iso di pa nagaw isong amoy ko na di sumangpot di mang sundo kada kamin. Ket nagadu nga bagme. Intay-untay tulungan tayo da pastoran. Apo iso da babae da kakabsat ket tinulungan da kami nga nagibababat lagage. Nagruruwar dagiti tao jacket ko na daing kayong pastor. Ay awan to tag-preach ti rabiin. Awan to ag-prayer ti rabiin kung kunada kakabsat ket praise God. Nagpintas nga legacy nga naibati kadakwada. Nga ti value kun worth na kakabsat. Eternal. Panglangit kakabsat. There are many opportunities. We have short time. Let us not miss these opportunities, brethren. Kakabsat, agreeing tayo, wake up, redeeming the time, because the days are evil. Ket kunakti po, Lord, thank you. Tadayto isang kabasit, nga kaaddak ijay quarantine. Uray 4 days kam lang kini Mrs. ijay. 4 days is more than 40 days kala, jay 4 days midjay. Ket nagdakkel kakabsat, itinaitid na kadagiti tao nga dadjay. Gapo ka DJ na spirituan nga panggap. Iso nga dating nga Kristiyano, ikatenta yung digiti na ilubungan na pampanunot. Godliness ti dapat adatay panunot tayo. Na spirituan, panunutan tayo ti panggap ti Diyos. Iti biyag tayo. Reach out and take today's opportunities. Tulungan tayo digiti kakabsat ti Apo. Gin-encourage tayo. Pipinabilag tayo. Agkikin nararag tayo kakabsat. Iti tunggal maysa, amen. Idi kalman, ket kung nag-ije group chat mi ka, digiti HBBC men. Kitaan tayo, di kasasaad da Brother Ruby. Ket praise God, gapot adot kakabsat nga nag-respond, ket iso, napandainik ikan, da naka-home quarantine da kakabsat, 14 days nga da makaruar, ket siyempre, awang makatsenda kadakwada, ket masapol nga tulungan tayo ida. Amen? Redeeming the time. Don't waste your time. Life is too short. May kapat kakabsat. Amen. Ala, uri naglabos tayo ti oras. Sagpaminsan la detoy. Amen ba kakabsat? Thumbs up ba? No kayat yupay. Anyo kayatan isarden kon. Amen. Well, total kakabsat. Awan mo papanan tayo aya. Hantay mo't agawi dan. Datay magkadigiti balbalay tayo. Malaksid kadigiti adayanta sanctuary am. Okay? Number 4, may kapat. How to redeem our time. Listen. Remember God while you are young. Data. Remember God while you are young. Dagay nga young people. Amok nga adut sulisog ti aglawlaw yo. Adu dagiti sulisog ti kinagtutubo. Nga isu digito iti mangyadayuking ka iti Apo. Isudat mangyadayuking ka, puyutan na ka. Iyangin na ka, iyallo-allon na ka, nga iyadayo ti panagserbim iti Apo, nga maddaken ka nga makaamiris no Kristiyano ka ngagtutubo. Maamiris mo deta, nga adati sulisog mo nga nainlubungan, ati kinagtutubo, kan ma-realize mo mo't di panggap ti Apo kang ka. Kat agdesisyon ka, agpili ka, no anya iti dapat nga aramidem. Kuna na ti Ecclesiastes 12:1, the Bible says, remember now thy Creator,
in the days of thy youth, lagipem tinamarswaken ka, kadigiti aldaw ti panagkabanwag mo. Listen, da kayo nga teenagers, da kayo nga 20s, padak nga 30s, numampay at dadigiti saksakit ti daduma, may bilang nga kabanwag tayo, kapigpigsaan kakabsat, eket inted ti apo deta nga pigsagan ka, impabulod ti apo king ka, deta nga kirad, ken panagkabanwag, ket saan ka di kakabsat, nga itinainlubungan, iti pangitedan tayo, hantay ka di nga pagundawayan ti Diablo akabusor, deta panunot tayo, gwardyaan tayo, tapuso tayo, bantayan tayo. Let us be sober and be vigilant, because the adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Masapol kakabsat, nga lagi pun tayo ti Apo. Dedicate yourself. Kitaan nyo ni Samuel, di Biblia, he was very young. Kat one night, kunan ti Apo king kuana Samuel. Eket anak ko na ni Samuel, ayon suro ni priest Eli, kunana, speak Lord, kunana, for thy servant heareth. Agsauga po, si didingag, ito'y adipan mo. Listen, da kayo nga agtutubo, dinggan nyo titimag ti Apo. Saan nga titimag, dagiti gagayim yut, dingdinggan nyo, barbarkada yaw. Saan nga titimag, dagiti trends, tilubong ti dingdinggan. Saan nga titimag ni Satanas titinggam. Dinggam titimag ti Apo kang ka. Listen to the Lord. You see, speak Lord, kunana, for thy servant heareth. Agyaman ak iti Apo kakabsat, when I was 14 years old, kat nangag kumat iti panagtimag iti Apo kanya, kat numampay agdadamat dagiti childhood dreams ko, kan ambitions ko, ngem gaputan na ipaganat get unay kanya, nga iti panagbiag, napateg ti panagserbi iti Apo. Isu nga iti, ti Apo ay aban na kun kakabsat, awan panagkitakit ti puso kun rikna, kat sinurot ko iti, timag iti Apo. I praise God that I spent most of my youth, the strength of my youth, iti panagserbi iti Apo. Kaya't kayo mat nga challenge, can encourage, kan karitan nga agtutubo, napigsa ti guyod ti lubong, at paiso deta kakabsa. Ngem, sangka nga paguyod ti lubong, ti Apo kuma ti surutan, agserbi ka kenkwana. Redeem your time, remember God, while you are young. Mabaling ay ti dahi ti nga gundaway, at da kayo nga agtutubo, ti awagan iti Apo nga agserbi kang kuha nagagabsat. Maybe the Lord is calling you for the ministry. You know, the most honorable work under the sun, under heaven. Kat iso deti ministry. And if God is calling you for the ministry, why don't you give your life to God? May kalima, let me end with number 5. Pito amin deto, but let me just close with number 5 right now. Redeeming the time, na-realize tayo kakabsat nga babati panagbiag, na-realize tayo no anyat tsempon, na-realize tayo kakabsat nga dadigiti oportunidad nga inted ti Diyos, na-realize tayo nga nagkabanwag ka ited mo't biag mo king kuana. May kalima, refuse extra weights in your life. Refuse extra weights in your life. I-resist mo kakabsat, dagiti sulisog nga mang padagsan iti panagbiag mo, iti panagserbim ti Apo, iti panagtaray mo iti tarayan, ngayon iti Apo keng ka kakabsat. Ano digito'y dapat i-resist tayo. Umuna, digito'y thieves of time. Anak thieves of time, digiti mangtakaw, digiti adung at tiyempo kung gundaway tayo. Ano digito'y? Ekit no daddo magakabsat, mababad tayong ti TV. Dagiti agtutubo, deta computer game. Manong oras, deta is spend mo. Taktakawan na kati oras, deta thieves of time, anapay.
thieves of thought. Oh, ti panunot tayo kakabsat, bantayan tayo. Antay nga agwar-worry, amen. When agpaiso kakabsat na intawan lang ti panag-worry, nga magyaman tayo ta dadigiti sa uti apo, nga isuda ti mangisuro kada tayo, mabalin tayo ti agkararag imbes nga agdandana. Anapay, daydream na inlubungan kakabsat, nga pampanunot, lust of the flesh, derep nga na inlasagan, lust of the eye, derep nga makikita ti mata, pride of life, kinapalangguat ti panagbiyak, amin di gitoy, katibs amin ti panpanunot, isot gapo ng akas kristyano ko nam apo, linisam ti panunot ko, search my heart, O God, and cleanse me, Lord, purify my thoughts, pagbalinam nga natarnaw, dagiti pampanunot ko, Apo Diyos, iti imatang mo. Refuse extra weights in your life. Kuna na dito Hebrews chapter 12, verse number 1. And I read, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Anyada dagiti makitam itagabsat, nga ipakita ti Apo kung ka, nga isudat padagsen iti panagserbing keng kuana, iwaksi tayo, iwagsak tayo, ket iporsu tayo kakabsat iti nadyusan na pangge, agserbi tayo iti Apo. Remember God while you are young. Refuse extra weights in your life. Say no to it. Eget, nakapuot ka pa imot nga rod kakabsat iti agtaray nga nakabakpak. Oh, eget, bisikleta ka kat, numabalbaling kat, jay kalag-anan nga bisikleta. The lightest weight. Tapnon ti kastaawan kumaiti sa gabal. Tapnon natartaray. Na ay ayasmut lang di pa nagpataray mo't bisikleta. Kat kasta kumamat kada tayo nga Kristiyano ita. Kitan tayo, dagiti suktan tayo, iti panagbiag tayo. Tapno mayat ti anayas, iti panagserbi tayo ti Apo, iti panag-soul winning tayo. Awan iti anyaman at tubeng, uno lapad iti biag tayo kakabsa. Brethren, redeeming the time, because the days are evil. Amen. O kakabsat, sapay kuma, tadaytoy, nga challenge kan encouragement itat nga bigat. Imutekan tayo, agkararag tayo, ipapuso tayo, ket kuna tayo, oh Lord God, I realize what time it is. I recognize that life is too short. Ababalaang iti panagbiag. One of these days, you will take me home. Help me to reach out and take today's opportunities. Sinuda di kiti mabaling ko nga tulungan. Sinuda di kiti mabaling ko nga sharean ti Ebanghelyo. Sinuda di kiti mabalin nga kakabsat nga ikararag ko nga mabaling nga i-reach out ko itatatap no ma-encourage kumot ida iti pamati. Dagayong agtutubo, remember God while you are young. Yes, agpasnet kang agbasa. Congratulations kadagayo nga academic achievers. Ngam idedikaryo di kita nga achievements yo nga para iti Apo. Idedikaryo di kitang education. Idedikaryo di kita nga degree. Ket pausaryo nga para iti Apo kakabsa. Yes, di kita ket blessings nga naggapo iti Apo. Let us be good stewards. Let us refuse extra weights in our life. Ket kuna tayo Apo, ipakitam kanya no anyada digiti dapat nga masukatan iti panagbiag ko tapno mayat ti anayas iti nagpanagserbigan ka. Ala kakabsat, daytoy nga adipan iti Apo, si kakararag kada kayo amin nga sangapada. Iti nakariinga kun iti bigat agit iddaak pela nga magkarkararag akon ket kunak Apo, ikan nagpigsang agpreach ita, tulungam dagiti kakabsat nga agtune in, sa gidem dagiti puso da Apo, tapno deti mensahe nga nakiburay,
maring kuma dagiti pampanunot mi kay lalaan mit tiyempo kakabsat aduman dagiti parikot aduman dagiti problema iti panagbiag ngem ti Apo nakaimimbag ket maikari iti panagserbi tayo kenkuana. Let us serve God while we can. Let us serve God while there is time. Let us serve God with our best. Agserbi tayo kakabsat iti Apo. Iti Apo ti madaydayaw. Praise the Lord. Deti kakabsat ket tears of joy. Gaputano kita hanan nga maulit pa iti nga tiyempo nga naglabas. Mabaling nga sana maulit ti pa naka-quarantine ko. Magyaman at ay naramit ko ti pagayatan iti Apo. Kabayat ti kadami ti quarantine. Nagsilaw kam kini misis. Yung pagkita mi ti testimonyo mi nga kas Kristiyano. Kat mabalin nga awanton ti pa nagkikita mi. Ngam ada na Diyosan nga pakalaglagipad. Nga di dan tumalipatan kada kami. Kung na DJ karuman mi, kung na pastor, numalpas to ti quarantine. At mayat to, dagiti tiyempo kung na kan sitwasyon. Umaykam to, magigibong takapilyayo ko na. At kung na, praise God. Kaputan, uri ka sa anong kakabsaan. Pabalin na tayo nga aramatin ni Apo. So nga kakabsat, da tayo, napigsa tayo, adagundaway tayo, ito tayo tibiyag tayo, pausar tayo nga para iti Apo. Tayo kumatalyawan tayo ito tibiyag tayo, kat maragsakan tayo ito nga makakita, nga mabalin, saan tayo tayo kabatnangan nga tao, saan nga tayo tayo kalatakan nga tao. Ngam talyawan tayo ko na tayo, Lord, thank you. Nausar mo mo tibiyag ko. Ay, kadi kaila ko na nagkakabsat. Duka sa nutragsak ni Pastor John itatang amang buy-buya. Pagkakita, di kasasaad ti HBBC family ita. Way back in the 1980s, iti agserbida iti Apo. Ato nga challenges ti panagserbida to. Ado kakabsat akarit ti biyag, ti inda sinarangat, ti panagserbi iti Apo. Nagananos, nagpurpursige, ti panagserbi iti Apo. Today, look at what the Lord has done with the HBBC ministry kakabsat, kat 61 di taon na. Kat looking back, kitaan na Apo, ada nagbanagan, di pa nagbisbisikleta, ada nga nagbisbisita, ada nagbanagan, di pa nagananos da nga nagtry-tricycle, nga napdapan pasukin, bintar, kakabsat nga nagbisbisita, kadagiti tao, kakabsat, dati nga Kristiyano, kastatay kuma, taliyawon tayo, tibiyag tayo, kuna tayo, Apo, umaya kun ka, kadagyaman at taday ito isang kabasita biya, na aramat mumot nga para ti pakaidayawa. Kakabsat ti Apo, HBBC pasukin, and all ministries, let us redeem the time because the days are evil. O kakabsat, basitan ti tiyempo, kadaging gana nga pabulutan na tayo ti Apo, ilalaan tayo ti gundaway, agserbi tayo nga para kankwana. Amen! Ag-thumbs up tayo mga kakabsat, kung nabendisyonan tayo. Idedikar tayo, di kiti biyag tayo. Datay nga ama, challengean tayo, di kiti anak tayo, anak-anak ko, di ka ma-challenge kini pastor, kitam ne uri adut panubog ti panagbiad na hanna maupay agserbilat ta ti Apo kastakan to anak ko agserbi kamot ti Apo ang kapaupay ka digiti parikot ti panagbiad. Alag kararag tayong kakabsat may masak ti agistorya. Let's pray. Naindaklan nga Dios agyaman kami Apo. Banlaygi ket banlaygi nga nagsarday gapuken Kristo Jesus nga mamabilag kada kami. O anyan Apo Diyos, taore at sumangbay ti panagbiad, insuro na kami ngagtalagken ka, insuro na kam ti dalan nga rumbeng nga surutan mi apagannurutan, agyaman kam ti presensya sa dinuman yan mi, agyaman kam ti saom, agyaman kam ti bilag mo, agyaman kam kadagiti karim, hankam nga maawanan tinamnama, gaputa Apo, anyaman ti sumangbay,
Adda amin ti purpose mo. Kat sakbay pa nga madanon mit pasangwanan. Immo na ka na po. Adda kadjaya na po. Anat dapat nga pagdanagan mi. Anat dapat nga pakaupayan mi. Kat kadwa da ka apo Diyos aging gatong palbiya. Ala po, bendisyon ang digdi kakapsat ko. My dear brothers and sisters in the Lord. Ikami sudat tibkir apo. Papigsaam ti pamati dakeng ka. Tulungam ikam tarigaga idang agserbigin ka. Tulungam ni Pastor Ber, ti pamilyana, dagiti kakabsat di pasukin, nga napurpursigi da pa, di pa nagserbigin ka. Ado pa ya kararwa, ti dapat nga mairag pa. Agyaman kami kan Pastor John, ituloy mga paraburan sa luntat kirat piksa, kwam ti gloria kandaya. In Jesus' name we pray. Amen. Good. Amen.